sing norok bahai tongbai aw ang wan suku norok kaham no tongna hinai marik sing sam ang bo topi mutin jam no video kuno kahi thake norok thumbnail o swijak tongna imang thri big sun Mr. Lila ne aw abo belai thino nangmani ko je saborok no je kono samung khayan sitan kaisa nahar mong tongo hai le ba angro mono sana musung Mr. Lila to short film kaimani 2 থেকে 3 বছর একদম কাহাম ফ্লাই শর্ট ফিল্ম ব samung no khagengke bekhari wei samung khai deba song abono sana musung Mr. Lila bo 2 থেকে 3 বছর kaham kle dini short film ekdom bekhari wei khaijak ni bagi botabo big chance manthe gabo imang 3 bo chance mangkha nge tei chikan production raba haino short film khai tongnai rong ba haino hai kwane musungo norok bo haikeno bekhari wei samung tangdi tei wei bai saput manan tege samung tangdi boskangi bosoro nongi bagi bo mohai wai sade chance ngai ba abono wansugui na norok bo kahangke samung tangdi ya pirisenan chikan norok bo kaisa wansugui nai di ang short film khainang kotor jaga de chance mano abo haike wansugma ganang dino tini chini ke setni Lila 2-3 বছর bekhari wei je short movie khaimani bagi nam tini talented tei tini knowledgeable no bui nogui bo mangthi wa chance mangkha omon ang sana musung je tini mangthi wa je saloknai sarjong no bo norok taklai Lila no langkha khali tei khoroksa no langge sin kokrong no tebo sata kainan bagi mohai kotor film production no chance mangkha chi poropo yango short film bo agong nai tamani hima kaisa challenge sangi thango moto KSF ni pin ni Lila notlango khaling ke KSM ni de rahmana boro kaisa challenge haimi thango auno sar songna koinan musungo norok mo haike talent ganang borok nai na nongara film bo chance di tam mala chini short film koprok ni je khainai rok bo borok bo teisa competition haimi thango teisa sky mrongni je romantic obaherok bari thango KSF team ni je onarong bo ang haino sanam sungo ani Kok Entertainment channel ni singke norok boskango tebo norni video no kaham khlai norni tin dok tebo akogride haikisin nongni channel bo kotor ngai mohai topic chikon ni singting ang sini borok no support khai kusuko kainan bagi no Kok Entertainment channel no ang sanamo Tega kok ang no haino hai sanam sungo ani o video no nai tong nai je audience no norok KSF team by KSM team ni challenge 2020 ni top 1 sabo o video no gyangge description talawa ang link riwiri ja ar click kai norok naimano bayasong entertainment channel no tabu khana subscribe bijage kabangma tongko abrong na ang ya jor khai khurumna ni musungo norok Kok Entertainment na channel no support khai di te angwa dorni bisango haino tebo ang support mane boskan dina ang tebo video kaham be tuinor ni boskan wa ang phanen bagi te chini te pasana ang khoroksa talented barong na ang support khaine bagi no Kok Entertainment channel la ang sanang barap sang ham